Nanti kita kasih potnya dulu, habis kita kasih pot nanti kita kasih bajunya ya guys. Ayo. Nah, ini dia guys, ondel-ondelnya udah jadi. Ondel-ondel punyanya Gopay Channel. Gopay Channel, channelnya ondel-ondel. Ondel-ondel ada di Gopay Channel. Gopay Channel isinya ondel-ondel. Ondel-ondel, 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 ondel-ondel. Ondel-ondel ngamen dorong gerobak. Jangan meleng, ntar lu ketabrak. Otak nembak karena otaknya somplak. Tak bawa duit pulang bini ngelabrak. Ondel-ondel pusing keliling. Ingin ngamen emale disangke maling. Kasihan. Kasihan banget, Ido.